hala 264 bigha. Anpen la kedo adim an pensi chenglok latum joi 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 pen netum aphan ekdom la non ason son la police, army, CRP van pak netum aphan ekdom nangbeng lap pensi hadak kami klem ti. Lasi hadak netum aphan rat atum aphan pilo nangpu, o bole nangtum aphan sakuri nangpipo ladak. Ladak nangtum aphan school aphan lason ta nangpipo, tovar nangselam pipo. Non nini thamang bong hala dak Karbi Anglong sile CM Tuliram Ronghang kaningje ason he. Bole ladak arat atum aphan ke laso a project van lote bole hiri piji tang ho, kormo sangsthapan pini ne piji pulo. Lake non netum ke photanglo. Lasi non netum ke photang ajoine si non netum dak Karbi arat atum aphan netum chinghon si netum ha Nagaon district, Berhampur homosti Mikir Bamuni grant along pen netum dak emethang tangka pensi netum kechevang. Kechevang si non dak ili Karbi aso atum do-an han je netum dak pachiniji. Jate je netum koson ma kepho lason nangtum phonangne. Laso ajoine. Lasi Karbi chinghon nangji pute ili CM ke, ili Karbi amonit. Lasi Karbi arat aphan ke alang chinghon reng nangji. Non alangli dak thirthi pen jodi non alangli masi dak aricho tenglo mati. Alangli ke dak sor Karbi atum aphan ke chinghon nangji pulo. Non netum hala dak alang nangji pu dunia tovar do. Sitame alang kopilo kedo joi. Hala dak EM kachebai do sitame hala dak chini. Rongtara Karbi Anglong pen puke hada Howraghat homosti ke hala ta do. Hala ta kopi pusi kedo joilo. Lake alangli hala non la EM ajoine lo. Lahai arpu kelongji ajoine si non alangli lahai alam pangdakdedetlo. Je netum aphan alamthe pangdak do, je hala atum bole compensation cho-en do pu. Lasi komatsi compensation cho-en do ma, laso ko-an amonit si compensation kelong ma, ko-an amonit si sakuri kelong ma, laso a-list nangtum along do pute nangpaklang ho, pherangke angno along. Nanglitum sita bai arjutha. Lasi nelitum dak pachobai alam kali. Jodi nanglitum jodi nelitum nangthan dak pachobai pute vang ho. Vang ra hala dak nanghumri tha. Nanghumri pen nanglang tha. Hadak kheti ave pu. Ningkan 10 kheti ave pu court along latum agreement chetok do. Hala dak sitame Karbi amonit do. Banghini latum along kachari dun do. Lasi latum si tangka van si rat atum aphan ke Karbi arat aphan ke chungthui mesen mati. Chungthuidetlo. Hala dak netum hala lason lason sakuri nangpilavi pulo halatum ke ahok te ahoklo. Lasi hala dak ke sakuri kelong Karbi pen ke bang kethom vet. Pi sakuri lo, lata security. Monthly ko-an lo 9000. Karbi pen bang kethom vet, anpen kengsang banghini vet, totally bang pho vet. Kintu ako hadak Berhampur homosti MLA Jitu Goswami pulo, bole ladak ke lake, ladak ke son alongle, ladak ke bole lake ini lapu kebi tang longle, kebi thap longle. Lasi hala dak ke jodi solar project netum bohailo pulote, rat aphan kemesenji aphanlo. Adon tin aphan ta netum solar light piji, lake mane free lo lake. Tangka ta pinanglo. Lason anlo la lam kini non netum hala dak kemanghu meme alam theke. Hala dak lason lo netum hala men la netum aphan ahok atovar nangthanpon abang nangchungthuiji abang netum chininedetlo. Netum ke bihek man hatum lam arjulo, ahoklo, ahoklo pulo, dunbomlo, amat non ke netum aphan ke avelo jo. Bhiti alongle anta namjari laplo. Nangtum lake vang ra, nanghumri tha, jodi apor do pulote. Lasi non netum dak kevang the alam ke lalo, je dak lason arjulongsi APDCL solar polar bohaiji pu netum, latum pen chingkilo la Jayanta sir atum si netum aphanta batai ko-an lo ne netum aphan jail nangkepon. Jail nangkepon alam theke lapulo tangka. Dei, non nanglitum rat atum aphanta tangka he, komat me jodi chepangtang abang do pulote tangka lo lahan ke. Nangle ponchekpo, jirpi jirpo do-an aphan tangka alam nangpu pulo, ne en-e detlo. Athema ne ke rat nangji, anpen longle phelang nangji. Non ne tangka do chokche chokche, rek rat ta do nangji. Rek rat do chokche chokche, longle phelang ta do nangji. Jo laso ajoine si ne tangka en-e. Nephan ko-an lo, first nangpon ne 10 lakh. Second bar nangponlo 20 lakh. Lake kroikre ajoine nephan 2 ma. 2 ma ta ladak Nagaon court along ta nephan hiri nangpipe. Hiri ason hehok pi pula. Bail. Bail nangpipe. Ako High Court la Krishna Gogoi la Jayanta Gogoi atum la kadokave atum ladak, latum do-an si kini nangpajoklo. Ako ladak an lapulo Rongtara arat komat me kepajok atum aphan do-an ta aphanta. La-an lo je kepaphere je nangtum sitame hala dak hiri dundari. La-an lo. Netum alongle, netum alam pu, la-an si mane kipulo lasi. Majon ta pajok dundari pu. Sitame latum nang-arjap dun theba ajoine non netum ladak non nang